Napod magin apostol, pinili sa pagrukyaw kan marhay na bareta ng Diyos. An itinoga kaidto sa paagi kan sa iyang mga propeta, an mga kasuratan, an marhay na baritang ini manunungod sa aki nin Diyos. Na susog sa laman, gikan sa pamilya ni David, manunungod kay Jesucristo na satong kagurangnan. Susog sa Espiritu, nin kabanalan na yaon sa iya. Pinagrukyaw na aki nin Diyos, pano nin kapangyarihan sa bagsik kan sa iyang pagkabuhay, liwat sa mga ganan. Huli sa iya, inako mi an biyaya, asin an pagkaapostol, tanganing ipagrukyaw, na an pagsunod sa pagtubod, irukyaw sa gabos na banwaan, na pagano para sa kaumawan nin sa iyang ngaran. Saro kamo sa mga banwaan na iyan. Kamo inapod na magin mga sakop na Jesucristo para sa gabos na yaon sa Roma sa mga padangat nin Diyos. Mga inapod na mga magin banal, mapa sa indoan biyaya asin katuninongan nagikan sa Diyos na satong Ama asin kay Jesucristong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang gabos po, masimbag, ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag ning kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Huli taguminibos siya nin mga ngangalasan. An sa iyang tuong kamot asin banal na takyag, magdara sa tuya nin kaligtasan. Ipinahayag ning kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman ang sa iyang katotoohan. Asin pagkamuot sa harong nin Israel. Ipinahayag ning kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinab-an an kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, an gabos na runa, awiton an sa iyang kaumawan. Ipinahayag ning kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga tao nagtiripon sa palibot na Jesus asin nagsabi siya sa inda. An mga tao ngunya na panahon, mga maraot na tao, naghahagad nin sarong tanda. Daing tanda na itatao sa inda, kundi ang tanda ni Jonas. Si Jonas sarong tanda para sa mga taga Ninive. Siring man ang aki nin tao, tanda para sa mga taong ngunya na panahon.
Sa paghukom ang reyna sa kahabagatan, mabangon kasabay kan mga tao ngunya na panahon, asin ipapakundinar niya sinda. Huli ta siya napadigdi, hali sa puro kandaga sa paghimati kan dunong ni Solomon. Asin uya digdi ang saro na urog ki Solomon. Sa paghukom, ang mga taga-Ninibe mabangon, kasabay kan mga tao ngunyan na panahon, asin ipapakundinar ninda sinda. Huli tan mga taga-Ninibe, nagsulsol sa hulit ni Jonas, asin uya digdi, ang saro na urog ki Jonas. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Namumutan ng mga tugang, ang panahon na tutukoy ni Jesus sa Ebanghelyo, dahil nararayo sa presenteng panahon na kung saan kita kabilang. May mga tao ngunya na panahon na inaapod niya tong mga raya. Ano ta may mga taong raya na inaapod? Raya dahil sa mga nakaagi nindang eksperyensya, halimbawa, nagtiwala sindang maray sa mga tao, only later na sila pinagdaya o dai nagutob sa indang napagkauyunan. No? Halimbawa, nagtaong bagay, tapos dai man palan pinaggibo, susog sa kanilang napag-ulayan. So, araw kayo ni na mga pandadaya o kaya dai pagtao kang kan katotohanan. Aram po nindo kang panahon ni Jesus, may kadakol ang mga inaapod na bulaan na propeta. Mga nagsasagin-sagin na propeta, na mga sinugo ning kagurangnan. Pero sa totoo, bako man talaga sindang propeta, nagtutukdo nin kung anong mga bagay-bagay na bako man susog sa mensahe ning kagurangnan. Pinagagamit ninda ang sa indang trabaho na pagtukdo tanganing maglinlang sa kapwa. Ano ang epekto kung igwang mga tao na arog ka ini? Oh? Asin lalo na kung perming nangyayari ang pandadaya. Ano ang nangyayari sa mga tao sa sayang palibot? Siyempre, nawawaranin tiwala. Dahil na basta-basta nagtutubod, perming nagsususpitsa kung may mga tao na arog sa sainda. Now, ini ang problema kan magluwas Jesus, magpuon na magpahayag kan sa iyang tataramon o magproklamar kan kahadian ng Diyos. Dai tulos nagtutubod ang mga tao, darakan inaapod na raya o kaya darakan sa indang mga bakong magayon na eksperyensya. Nahirapan si Jesus na patubodon sinda. Apisar na nga ni, nakadakol na siyang milagro na ginibo na nasinyal kan pag-abot kan kahadian ng Diyos. Pero ang mga tao dai nagtutubod, nagpipreach siya ng repentance, magbakli nin buhay, pero dai lamang sinda nadara kan mga preaching ni Jesus. Kaya, ano ang naging conclusion ni Jesus? Ang mga henerasyon na ini,
Sabi ni Jesus, ang mga tao ngunya na panahon, mga maraot na tao. Maraot dahil dai nagbabakli kan buhay, dai nagdadangog kan mensahe ning pagsulsol, asin pagbabakli. Kaya maraot, siyempre mayong pagbabago sa indang pagkabuhay. Pero ginamit ni Jesus ang duwang halimbawa bilang clue. Enot itong clue ka na reyna na kung saan nagsunod siya sa mensahe ni Solomon. Asin ang ikadua, ginamit ng ehemplo ang pangyayari sa buhay ni Jonas, na kan si Jonas proklamar kan repentance duman sa Ninibe, ang mga taga Ninibe nagbakli. Pero sabi ni Jesus, uya digdi ang mas urog ki Solomon, uya digdi ang mas urog ki Jonas. So dapat kamo magsunod kung ang mga tao nga nagtubod ki Solomon o ang reyna nagtubod ki Solomon, asin ang mga tao sa Ninibe nagtubod ki Jonas, taano taday ka mo magtubod sa sako, asin sa sakong mga ginigibo. Iyan ang paliwanag ni Jesus. Namumutan mga tugang, kadakla na beses, arog man kita kan mga tao kan panahon ni Jesus. Sabi kayan hard to get. Day basta-basta mapatubod. Kay puhan ang mga sinyal. Maski sa tuyang pagtubod, minsan kay puhan pa na mahiling ta na ang imahen naghihibi, o kaya ang aldaw nagsasayaw, o kaya kay puhan pang may mangyaring sarong dakulang bagay, tanganing kita magtubod. Pero anda ita na araman, nakadakol na paagi ang Diyos nagpapamati sa to aro aldaw sa mga ordinaryong panahon, pero nagtutubo daw kita. Kadakol na mga bagay, siguro kung very discerning lang kita sa satuyang pagkabuhay, mamamatian ta na igwaning Diyos na nagpapamati sa tuya. Sa oralaw niya itong eksperyensya, sa mga biyaya na sa tuyang na tatanggap oral daw, sa mga karahayan ng tao sa satuyang pamilya, sa satuyang pagtubod, mga saradit na bagay. Pero if we are just discerning, in fact, this should lead us to repent, to be thankful, and to always acknowledge God in our lives. Sana si Jesus dahil man magtaram sa tuya, mga maraot ang henerasyon na ini, mga maraot ang taong ini. Sana later on magsabi man si Jesus, napakarahay ang mga tao ngunyan. Paano kita nagiging rahay? Nagiging kitang marahay kung kita nagbabakli. Siyempre, maraot kita. Pero kung nagbabakli kita, nagiging kitang mga marahay na tao. So, yan ang padagos sa pangapudan sa tuya ning kagurangnan. Di kita manatiling makasaklan, maraot, may pag-asa, kay puhan ituwid taan sa tuyang buhay. Magdangog kita sa mensahe ni Jesus na nadadangog nato sa mga tataramon niya sa Ebanghelyo, asin sa mga pamati niya araw-aldaw. Amen. Matindog po kita, mamibig kita sa Diyos, Ama, para sa grasya nin pagbabagukan sa tong buhay, asin pusog na pagsimbag sa pangapudan ni Jesus na magsulsol. Ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing an puso kan gabos na tao, sa bagsik kan kagurangnan, na nag-apod sa kinab-an na magsulsol, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing ako unta ang bilog na mensahe kan Ebanghelyo, dawa kay tong mga kasabihan dapit sa kariribukan, asin sa krus, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing siring kan mga
namamanwa kan Ninibe. Sa yumahan taan sa tong mga maraot na gibo, asin magbalik sa Diyos na may espiritong pagpakumbaba, asin nagsusulsol, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga gurang, na mag-ako nin katiwasayan, asin pagkamuot sa mga nag-aataman sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan katuninongan, asin kaugmahan sa kahadian nin Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Ama kang gabos, tinawaan mo kami kan tanda ni Jonas sa pagpamibid kan pagdatong kan sa imong aki. Siring naan sa iyang pagabuhay liwat, binot mo sa gabos na kapanahunan, isaro mo man kami sa iya, sagod pa man. Siya na nabubuhay as sinaghade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Iboasin kag tao, nabo sa diri mo. Kapinoan, kapanoan, rin mga karahayan na nakamtan. Kapos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Tindog tabi. Magpamibi ka matugang tanan sa kosis sa idong atang, magkanig kong akon kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibibi kami, warasan sa mo na sa bilog na isip maglingkod sa imong mga balaog, tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay si minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Huli ta minsan nga ni daing mo kaipuhan ang samong pag-umaw. Balaog mo ang giraray ang pagpahayag nin utang na buot. Na minsan mayong dinadagdag sa imo ang samong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya kairiba kan mga kuro ni mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Sa imo, kamurawayan.
Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ng gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki ni asin tinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka mugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kali sa singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos nan sabi, magako ka mugabos sa mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanin na tipa na papabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang parabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis sing kaligtasan. Napapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asing kang gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak ang sa matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen anak kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig kung maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon, as pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit,
sa mong kakanon sa araw-aldaw. Itao mo sa muyan monya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin aray kami ang narahasa subo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namibibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangayin kaming natabang kan sa iyong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos ng kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo. Ansong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko ana siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you. Uyang kordero kan Diyos ay nagpapara kan makasalang kang kinaban, paladang minapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
Hawak ni Kristo. Amen. Uyan na sa mga kamot, nabihipa sa kaipohan, sa irarong ninmo, karo igwa palingkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapon, an ika namit bidan, nasabotan an namatean. Ikapalan kagurangnan, an makakahipno. Ikapalan kagurangnan, an makakapano. An panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaotan, dawaan gabos mawara, dawaan gabos magbayad, panurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan, at makakahipno. Tindog Tapi. Mamibi kita. Kagurangnan, namibibi kami, gibuha kaming magkamit kan langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyaya ang unyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Responsoryo. Kagurangnan, mapasainda ang kapahingaluan na daing kasagkuran sa bangraw nin sa imong liwanag. An sa indang kalag, daraha asin idulot nindo sa kagurangnan. Simbag sa malambang pag-arang, kagurangnan, ligtasan kami. Kagurangnan, ligtasan kami. Hulikan sa imong pagkanitawo, Kagurangnan, ligtasan kami. hulikan pagbunyag sa imo asin sa imong pag-ayuno. Kagurangnan, ligtasan kami. Hulikan mga tinius mo sa krus. Kagurangnan, ligtasan kami. Hulikan sa imong pagkagadan asin paglubong. Kagurangnan, ligtasan kami. Hulikan sa imong pagkabuhay liwat. Kagurangnan, ligtasan kami. Hulikan sa imong pagsakat sa kamaraway ni Ama. Kagurangnan, ligtasan kami. Hulikan balawag ng Espiritu Santo. Kagurangnan, ligtasan kami. Hulikan sa imong pagbalik giraray, pano ning kamarawayan. Kagurangnan, ligtasan kami. Kabos, aman niya mo. Amanya mo na iyon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot,
kundi agawa kami sa maraot. Mamibi kita, kagurangnan, maugay na Ama, sa imong kamot dinudulot mi ang kalagnin sa mong mga tugang nagadan. Bilog ang samong pagsarig, na sinda mabubuhay liwat sa orang aldaw, kay bang gabos sa mga nagadan, sa grasya sa pagkamot ni Kristo. Nagpapasalamat kami sa imo. Huli kang gabos na karahay na itinao mo sa iyong mga surugoon, mantang nabubuhay pa sinda digdi sa ibabaw ng daga. Kagurangnan kay raking ako ang samong pamibi, na mga pintuan ng paraiso mabuksan para sa iyong mga surugoon. Kinakarangan niya mo ang pagtubod asin paglaom sa iyong pagkaherak, sagkod na kami makaayon sa kadean mo. Kay baan sa muyang mga tugang, sa kapanahonan kan mga panahon, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapas sa inda ang kapahingalo na daing kasagkuran. Sa liwanag ng sa imong pagkam, Ang kagurangnan mapas sa indo. asin sa imong espiritu. Asin bidisyon ng kamukhang Diyos na makakamhan na Ama, sinanaki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang tinapahay na nagbaso,